원래 그 하라게 그냥 포 일로 쳤을라 시산이나 좀 물라 뚜뚜뚜거 다르비다 괴다야 다카니나 일로 쳤을라 시산이 le tilo kopu le pati pakon illo 쳤을라 시산이 no awani mita duni ti duni ko akler bo no ta termi ta kimirmi de bakwage khobna atahi hi bapa ati kia pa lule bakale tijiba no awe kito kishi lu kito kishi ni du dari ko piala no piala basaku awe mita kishi ke bana khobna papa lu hi ba tibu ko ko mle pa lu ni mita gilo diso tibu ko ko mle no pa lu a su chu sa ge ko de mi ta pe chen ni mi shi ble ni de mita bo ba de mita mo ko po ba no mi ta pa yi pa cheli na ke de ta ku ta ku ta po mi o mi ta mi kho mi se nya sa le pa nyo ri de chu mo ta le sa mi mo mi kwa ri ga de pla sa ri de ko na le pe pra le mi ko na le du ya de le mi ti bo ko me de le mi ta sa lo lo ro wa na ti bo ko ri pa pa di pa ma ta ke cho ni o le ko na ju lo no awe ni de kwa ge no ye sa u de ka no le pagte ti ma ko na mani ti mani ko mi ni de pakor bi ya pu ni mi ko su le bi ya pu ni mi ma ta sa ge le no le na ne ti ni chu mo wa no pa ke nyo pu lo mi pri pra ha pa ti le ba ti ba ko kai no chu mo ta ga ba ga nyo na ko ni ko mi ni ba ni mi o lo de kom le ko te kom ni gobni microwave kwa ba ni te ha wa ti ba ko ka ni ma da ni ni ta ba bi ba pho ta he ni di ga ba no a ko ni de pa ha me le ri de le na ha ni de ko su le bi a pu ni de pa ta te bli mi ni lo ko da le ko lu ga ko ba he ma ga lo ko lu ga ko ba he Marco ko ba he ma bu ma nga ga lo no ani bu pa ko lu ku bo ko fo ko mi ha mi le to ni ga tin ni ri te si nya ba ye ni ka no bro ta ai ni ko ra bro ma ga lo li ai ba le hi ga li ba de wa po cho me cho na le ya le pa no le je bu ti chi mi no que hello to lo que he que cho lo de ma que chale ko bia pu no ma ba ma chale te ga phir ga lo ma chale ma ba no me o to ke ga ni no me o la ta ba yo sa u ni ba si le ta ku ta po ho me no do the no a o ron ta ti lo ba no ho ko ni ta yo ho ko a we ni ta we ni ta we ni ta e bi bu chu se ke ya pa no ta ka ni 그 초모를 다 배치 다 들리 다 kweta yari 그 초마 bu thodi bla do le no nya ke mi to ko mi mo ba tholia pelle ba ri ga to pelle ba ri ba no 그 초모 다 kweta ya le pa de ko pho lo cho pa ka nyo pa ka lu ba nyo pon 다 kweta ya le ka ba he chu pa ti ba ko lo ni no 그 초모를 티거 me burro le knili li chomo me pokobna ta sir pani chomo pokobna kotrovelo no kete le ri no o kogna ri no o di de kona no o di de ta prari a koni de o ba che fe ko chote fe te jirbu ti che ko ke ni ti ko min ni ni ta tubli ta kweta ya min ni ni le ba ki ko de bu we ki no pokobna ko to kre klipa le ti bo ko po ko mle ho le ko ba phi ma o ko ba o mu o we ke le ke jo ni mi
cho một đứa à sinh nhau là bà cha nó cái thì bố có bố qua cái lư có bà hà rồi người đó có bà hết chứ thì gì có chú bà thích lên có cái đi thì bà có đi cho một ta tên là bờ ta trot ủa đi cho một ta quét ta ya cái này bà ta biết ta quét ta ya đấy đi đa số một số rồi có lọp bùi nhau phụ à gọi đi cả thì nhau ha nó nhưng mà cho một mới qua cái lấy giờ cái mà mấy ta su sa pa đồ đó no na cái hết sao khó no nó bùi gì si he mi si đã quét ta ya mi tu mi he mà he ho no le sa pi no cái có sư bùa cái lử tới sư bùa cái lử sư mi si bo tới no ta le si mà ni mà si akrama aloni de cho mà chia cái được qua cái đại có ta le si lo ki no te si pe asi no le pe no ma te ni ba no na ki de ta te mi ho de di te ni ko pu de ilu ko kre de ilu lo na ki te mi ko khele ba te no no ko kre no ni ilu cho ki te we si ka ta we si pua lo wa de no bo de ni no yo lo wa de pua bo ya de ni thui ya men ka di ta ku ta po du no we đó ni ka di no kun de tên ni ile cho mo te ba che ko lo qua pue lo no ta blu ko ga de no bi pa lu no ko chu kle no o khu po no ma po ki ko a che ko ba ta ka le ba no pa tai lu te nyo le ba no po ko na na ya ma ta ba ke le de mi ba no pa me ko ma de ti ko po me te ba de porque si buolo che cosa fa a creno all'omi uno no all'omi tu wa khru kuna mara dile no atamila tatu ta penyu dile ho ni pedu sinya le permite di betati so le permiti di kuna tama so le ko ko mala no ko ni le ko ba chumu no ki ko ti chi mo no petit kuna ti si ko ba ti ya ki khele ya ki si ko ba no ta no ke che te ko ni le pale e do tu lo khina pa nya le tu lo khi we o no lo khi ni wala e do wi che te na si pa ni le o di we ko ni mar ba ba ta ke le ri da we sa di lo no a che to mi ba ho di le ke le la sa ki ba klo le la sa no ko ni le te ta ni le sa lo bu chi le po pa ke lu pa nyo lo che to le pa ke lu pa nyo for ka ye a go ni ata to su pasa ta pidama a o sa ke le ni sa lo bu go chi na ke mar baba no we ke le la we sa di lo no ta bu ko ga de lo